Awas. Iya, nggak jadi masuk Bang Farhan. Dipakai kepleset lagi. Bang, gimana ya kalau Bang? Apa kita nikah aja sama janda sebelah? Jangan dong. Bang, kalau udah siang. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu. Kan ada matahari. Terus terang, ayo udah kagak mampu. Mendingan abang yang ngelawan sendiri. Bego kalau dia ngelawan bukan masuk pelaminan, masuk penjara, Bur. Ah, itu udah. Weh kalau dia lawan gue tetep malam bebas ya. Lanjut, Bang. Beneran lagi. Ya nervous beneran. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Pitung Gentar. Minum kopi di tengah hari jangan lupa gulai pasirnya. Kalau abang udah niat datang kemari, saya pengen tahu nih bang maksud serta dan tujuannya. Jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya? Ya gue mau tahu apa yang mau cari kontrakan di belakang hotel Santika. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, udah tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran tuh perempuan dari dalam, nggak bakalan nih bang juragan saya datengin kemari. Oh jadi jauh-jauh datang-datang cuma lantaran perempuan? Iya bang, emang begitu. Emang di kampung ini nggak ada yang cakep? Kagak bang, udah nemplok jadi dia. Kok bener apa nih? Ya ilah ketawa aja Mpok. Pokoknya gue jawab apaan dong? Nah jawab apa dari setulus hati Mpok nih? Terusin kagak nih? Iya terusin dong. Terusin. Kerja di sana. Bang ke pasar Jumat beli lemari, tapi saya rusak kuncinya. Kagak salah abang datang kemari, tapi saya nih perempuan udah yang punya. Balik lu. Aduh, bagaimana nih bang Farhan urusannya? Udah yang punya. Ajakin berantem lah. Banyak abang kan terburu-buru banget. Terus ini bang, Terusin dong. abang ikutin pantu saya ya. Ah, jangan dah. Hah? Jangan dong. Abang tenang aja bang, abang udah dapet perempuan, jangan gemeter begitu bang. Ya. Lanjut ini. Lanjut. Bang Curjuk kuburan Cina, kuburan Islam nih Bang Farhan yang ngajiin. Biar kata tuh neng dia udah yang punya, nah tetep bersih keras Bang Farhan bakal jadiin. Iya. Wah, dulu belain banget Bang Farhan. Gue dibayar. Eh, Bang. Kalau bayaran gak usah diomongin di mari, PA. Bang, burung hantu mati ditusuk, kalau ke daging kena uratnya. Ini hari palang pintu kaki lo masuk sebulan Abang Farhan penuhin persyaratannya. Oh, jadi udah ada syaratnya bang. Ada syarat Bang, Bang. dalam kali kudu buangnya udah tentu deras airnya. Kalau emang abang begitu maunya, coba tentuin apa syaratnya. Udah lumping dari Tangerang ke Depin Mate cari menantu. Pasang kuping Bang Farhan biar terang, hadepin dulu jago-jago buat dia satu persatu. Oh, jadi kalau pengen dapetin podia kudu ada pinjaman satu persatu. Jelas Bang. Waduh, gimana nih bang? Jalanin terus. Nah, jalanin terus katanya bang, jangan katanya palang pintu, palang kereta. Ih, Bang Farhan yang gigitin. Kalau emang abang pengen begitu sampai mana nih jawarannya Bang Farhan bakal habisin. Bintang sawan awan air hitungin 1001. Berapa banyak jagoan podia punya jagoan. Nih terpaksa jagoannya Bang Farhan harapin satu persatu. Maju lu. Ayo, Bang. Iya lu, siapa lagi? Nih, Lu bang dadanya. ini jawarannya. Iya. Ini mah tukang delman ini kemanggisan. Jadi lu palang dadanya. Ya jelas. Lu mau palang dada, mau palang pintu, palang kereta, mau patah-patahin. Waduh. Kalau lu mau tahu yang namanya orang nih, cuma satu yang badan bisa ngalahin. Sombong. Ayo buktiin. Wah. Udah. Gue kayak mau monyet di podcast. Lu kalau panjang nonton di YouTube-nya, Bang. Apaan, Bang? Palang pintu gentar. Waduh, promo juga nih kampret. Udah. Udah bang, mana jalan abang? Punya abang kayak begitu. Mpok dia man belajar ngajarin. Lu lihat, gua kasih unjuk adanya mpok dia. Mana? Jomblo, lu ganteng dong jomblo. Bang, beli paku ke Ciawi, pulangnya mampir ke pasar Semanan. Belum mengaku anak Betawi di sini gua tunjukin punya karena gua sama kemek suara gua udah kenceng, Bang. Waduh. Wis makan lo. Wah, ini adalah seni tradisi adat buka palang pintu dari tanah Betawi. Awas, golok aja, iya. Wah. Cukup, Bang, jangan banyak-banyak, ntar penyontek. Kayak ulangan. Lah, nggak nyontek. Udah, kok dia lanjutin nih. Iya. Tenang nih hari gue yang halang-halangin. Juragan, terusin. Terusin. Jangan bengong aja, terusin kan. Terusin. Tanggung jawab, amplopnya tambahin. Gak usah ngoceh mulu. Lu ngelawan. Lu ngelawan. Ngelawan. Sakit mal, gila mal. Emak ketawa aja gua ditabok. Pengep pasar sini. Sekarang gua tanya, Bang Farhan ada apa perlu datang kemari? Bang Farhan perlu apa datang kemari? Bang Farhan datang kemari perlu ngapain? Mau mempersunting anaknya. Tuh, kan main. Anaknya siapa? Benar juga. Dia Nurul. Nah, mau mempersunting namanya kok dia Nurul, apa benar? Oh, jadi Bang Farhan pengen mempersunting duduk di pelaminan? Ya begitu. Bilangin Bang Farhan nih hari pelaminannya guang tebang. Balik. Waduh. Mana bang? Pelaminannya biang tebang, dirubur-rubur gitu bang. Kita duduk di ambal bang ya. Ya benar. Gua duduk di ambal. Oh, jadi Bang Farhan mau duduk di hambal? Gua duduk di ambal. Bilangin Bang Farhan nih hari hambalnya guang gulung. Waduh. Urusannya bagaimana nih? Gor, gimana Gor? Gimana bang? Bangunan Dia kali. gulung dia aja. Gulung aja deh. Gua duduk di ubin. Ubinnya gua bongkar. Udah orang dibeli. Tangan lu tebal banget, PA. Sampai beklenyer. Bang, lu kenalin nama gua Jamal bin Ali Topan. Di kampung gua lu tahu gua yang paling tampan. Ada siapa? Ngomong di depan gong sopan, jangan sampai lu gua bungkus sama kain kapan. Oh, kapan kan? Kalau gua mati ntar lu MC sama siapa? Jamal. Ini adik ipar yang kurang ajar nih. Kemarin ikannya adik gua minta handphone nggak dikasih. Lo jangan kuplak-kuplak. Nah, tuh, waduh, apa tuh? Apaan tuh? Duit. Gua pikir tisu. Tahu Bang Farhan juga lagi ngerokok. Kenapa? Nih bang. Oh, mau nyawer. Mau nyawer? Pahanya gatel. Ya. Bang. Hei. Ini hari gua salah lama-lama. Tajur santang kerak sisi belik kawan-kawan. Iya. Ini hari cerita jalannya perang mati mendelik masih gua lawan. Waduh, buktiin Bang. Hes. Nah, awas, awas. Munduran, munduran. Ma munduran, Ma. Belakang ada mama tuh. Gua tahu, pas itu gua ngerem. Gua kira muka lu kayak musuh gua. Bang itu kalau punya utang bayar. Gua kesel sama lu. Ya, doang. Ayo Bang, pasang Bang. Ayo. Ayo. Gua kasih. Baik. Lah, kasih masuk nih. Baik, Bang. Awas, tolong aja, awas. Awas, munduran dikit. Enggak apa-apa, palang pintu udah ada KJP. Apaan KJP lo? Udah ada KJP. Kartu Jakarta Pintar bego. Kartu jaminan palang pintu. Mal pelan-pelan mal. Enggak apa-apa, main beneran dibayar Bang Farhan beneran. Ayo pasang. Adik lu lagi hamil bego. Pedes juga nih. Adik kurang ajar. Menang gua dia. Ayo. Ayo temuin. Ipar, Ya, ambil, ya. Awas casingnya tuh hilang ntar casingnya. Anakku baru 2 tahun, PA. Coba lihat casingnya misalnya tuh casing. Lu jangan casing-casing maju. Maju lu. Gar maju. Iya. Gimana jagoan lu udah rubuh? Apa aja udah boleh masuk? Ini boleh rubuh bang, tapi belum tentu gua rubuhan. Waduh. Kan kasih masuk Bang Farhan. Senyum lu kayak iklan Pepsodent. Bang, lu pengen pulang rombongan bang? Bang, gua nggak bakalan pulang sebelum Bang Farhan nikahin Bodia. Apaan? Bodia. Oh dia. Iya. Lu dengerin bilangnya. Ini pengantin, jadi kecil, gua rawatin ya. Udah gede pengen rebut, lu bilang ya. Emang siapa ini? Orang sini tahu semua sampai gue. Waduh. Bu, sampai kenal Bu? Kagak. Nggak kenal. Nama gue Reza Hardian. Oh, dia main Potongan lu begitu. Iya, gua udah main leher putus. Masa ada kok? Cuma leher putus. Leher putus lagi. Lu main layangan putus. Lu yang main emaknya mau dia buang ludah. Yuk. Apa? Jangan diem, PA. Oh iya, gampang di lupa. Jangan lupa gitu. Oh iya. Nggak gampang dapetin mantan gue. Lu siapa katanya mantannya? Mantannya dempak banget. Bang, gulali gula Jawa, mie tek tek ayam penyet. Gue geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Monyet gue kata. Bang paling enak ayam penyet. Iya. Si mulutnya pakai berandal bang. Betul. Ini banyak. model kata tapak kayak tapak monyet. Iya. Tapi berupa sini nih, minta gendong gua. Mau tanggung gitu. Tong tong alang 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 dimakan dalang. Lu jangan banyak bilang ntar gua tendang muka celentang. Udah lu kecil kecil. Gua tendang, gua pengen tahu tendang. Awas. Iya, nggak jadi masuk Bang Farhan. Dipakai kepleset lagi. Bang, gimana ya kalau Bang? Apa kita ini aja sama janda sebelah? Jangan dong. Bang, kalau udah siang. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu. Kan ada matahari. Terus terang, ayo udah kagak mampu. Mendingan abang yang ngelawan sendiri. Bego kalau dia ngelawan bukan masuk pelaminan, masuk penjara, Bor. Weh, kalau dia lawan gue, tetap malam bebas ya. Lanjut, Bang. Beneran lagi. Dia nervous beneran. Masih lanjut. Lanjut. Masih. Masih. Bang, paling enak makan sate. Ya. Ini Keramat Jati. Oh, lu nggak mau jadi sate? Gue jaga sama. Halo. Wah, awas, mundur. Lu lawan. Gua udah nyatul masih suruh lawan juga. Bayaran minta double lu. Awas. Iya. Mana lo? Sore kandawan kalah. Jadi nih kayak kita jadi, alhamdulillah. Gimana Bang? Asalnya jagoannya dia udah kalah semua Bang. Entah. Kayak pengarahan udah boleh masuk. Entar dulu Bang. Tunggu dulu. Apa? Lu paling ngotot banget perasaan lu, Bang. Weh, mantan gue udah diambil. Apaan? Mantan. Mantan tadi gua udah. Bilang mantan banyak yang bilang najis kata dia. Ayo gimana? Bang, nggak sia-sia berbesan sama keluarga besar abang. Soal berantem abang jago, tapi masih ada nih Bang. Orang mati kudu disolatin, jangan lupa Bang Farhan yang kirimin doa. Syarat yang pertama abang udah penuhin, tapi masih ada nih Bang syarat yang kedua. Apaan tuh Bang? Ngelawat pakai baju hitam jalannya jauh ke pasar Keranji. Saya pengen denger lihat Bang Farhan jangan cuma jago berantem, saya pengen denger bisa mengaji. Oh jadi kudu bisa mengaji Bang. Orang Betawi mah udah ngaji main pukulan harus bisa Bang. Yang tadi dunianya sekarang abang minta akhiratnya. Betul Bang. Oh jangan ditanya, jangan dikata Bang, ini Bang Farhan masalah abang tahu seminggu dalam masjid. Oh, belajar ngaji, apa lagi berdoa? Dikunci dalam gudang nomor buat. Bang tunggu ketan jadi nyuli, uli kudu ditapein. Bertahun-tahun nih Bang Farhan bisa ngaji lagu si yang abang minta, saya tarikin. Ayo Bang, silakan Abang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa laqad tasafa لمن تديك عن كتابته بطن الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم من مكرم الأهل سبقا وأوزاهم بالمؤمنين علما ورفقا. as-salahi wa taslim ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin ar-raufur rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih Ustadz Jomblo yang baru ditinggal nikah. Ini bang, rasa-rasanya soal dunia udah dilakonin, soal akhiratnya juga udah bang. Apa ini bang Farhan sama rombongan udah boleh masuk bang? Masya Allah bang, soal ngaji abang pinter, soal berantem abang jago. Kalau saya cuma bisa bilang bang, ubur-ubur dari Cinangke ikan mujair di dalam kolam. Ini hari palang pintu udah terbuka, saya persilakan bang keluarga besar bang Farhan masuk ke dalam. Ahlan wa sahlan buat para rombongan. Biar bisa jaga bini kagak digodek sama buaya darat. Benar. Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.